ҳар як давлат ба нафароне ниёз дорад ки ба илмҳои дақиқ шавқу рағбат дошта бошад, зеро асоси пойдории ҳар як давлат нафароне ҳастанд ки ба илму дониш шавқу рағбат доранд. Салом тамошобинони азиз, ин барномаи интеллект аст ва дар ҳар як шумораи барнома мо кӯшиш мекунем то аз муассисаҳои таълимии кишвар дидан намоем ва ин навбат мо меҳмони муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 97 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе гаштаем ва хуб биёед вориди муассиса мешавем ва мебинем ки то чӣ андоза иштирокчиёни барнома аниқтараш хонандагони ин муассиса ба фанҳои дақиқ шавқу рағбат доранд ва дониши онҳоро месанҷем. Манзури шумост барномаи интеллект ва бо мо бошед. бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки шумо огаҳ ҳастед, дар ҳар як шумораи барномаи интеллект мо 10 саволро аз фанҳои дақиқ аниқтараш химия, биология, табиатшиносӣ омода менамоем ва инҷо низ мо 10 савол дорем ва онро ба якояки хонандагон пешниҳод менамоем. Албатта танҳо ба хонандагоне ки ба фанҳои дақиқ шавқ доранд ва инҷо яке аз онҳо дар назди мо қарор доранд ва биёед саволу ҷавобро оғоз мекунем. Салом, худро маърифӣ кунед. Ман Ғаниева Шукрона, хонандаи синфи 8 Б муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 ноҳияи Сино ва шаҳри Душанбе мебошам. Беҳтарин. Ба фанҳои химия, физика, биология хело завқ ва шавқ дорам. беҳтарин аст. Ин тавр бошад, биёед саволу ҷавобро оғоз менамоем. мо 10 савол дорем ва метавонед ба дилхоҳ савол ҷавоб гардонед. Дар ҳолати ҷавоб надоштан ба саволи дигар гузарид ҳам мешавад. Хуб, ин тавр бошад, саволи якумро мехонам. Саволи якум чунин аст: аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? Аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо кардан мумкин аст: оксидҳои асосӣ ва оксидҳои амфотерӣ. ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. хуб, ин тавр бошад, ҷавоби шуморо қабул мекунем. Саволи дуюм чунин аст: ҳангоми ба реаксия даровардани ду оксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? Сулфити калий ва об. аз куҷо медонед? Дар натиҷаи реаксия сулфити калий ва об ҳосил мешавад. бовар доред ба ҷавоби худ? хуб, ташаккури зиёд. Саволи сеюм: перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? Аз ионҳо таркиб ёфтааст. бовар доред? Саволи чорум: кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? Яъне симоб, металли симоб. ташаккури зиёд. барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? Барои он ки онҳо доимо дар афзоишанд. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? Поя. ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Ситоплазма номида мешавад. шояд ягон номи дигар дошта бошад? Не, ситоплазма номида мешавад. ин аз кадом фан аст савол? Биология. беҳтарин. кинематика чиро меомӯзад? ҳаракатро бидуни назардошти сабабҳои он, ки ин аз фани физика мебошад. ташаккури зиёд. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? Дар деформатсияҳои хурд. ин аз кадом фан аст? Физика, аз фани физика. саволи охирин чунин аст: изопроцесс гуфта чиро меноманд? раванди газ ки дар он яке аз се параметри микроскопӣ муқаррар карда шудааст. хуб, ташаккури зиёд. инҳо буданд 10 саволе ки мо ба шумо пешниҳод намудем ва 10 ҷавобе ки аз шумо гирифтем ва то чӣ андоза дуруст будани ҷавобҳои худро метавонед танҳо дар охири барнома бо иштирокчиёни дигар муқоиса намоед. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо огаҳ ҳастед, мо 10 саволро ба 6 ва ё 7 нафар хонандагони як муассиса пешниҳод менамоем ва аз мобайни онҳо як нафар ғолибро интихоб мекунем. хуб, ин буд аввалин иштирокчии мо ва барномаи мо идома дорад. меравем ба назди дигар иштирокчиён. бо мо буданро фаромӯш насозед ва ҳамзамон шумо метавонед ба қатори иштирокчиён ба саволҳо ҷавоб гуфта инчунин малакави маҳорат ва сатҳи дониши худро бисанҷед. бо мо бошед. тамошобинони азиз, айни замон мо дар китобхонаи муассиса қарор дорем ва мебинем ки якчанд хонандагон дар ин ҷо машғули китобхонӣ ҳастанд ва биёед бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем ва ин ҷо аллакай яке аз онҳо омода ҳастанд. биёед муаррифӣ кунед худатонро. ман Қудратов Имрон, хонандаи синфи ноҳияи В муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 97 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравам. бениҳоят хуб. Имрон ба хондани ба фанҳои химия, физика, биология шавқ доред? фанҳои физика, биология, химияро хеле дӯст медорам ва фанҳои саволҳои дақиқро бисёр дӯст медорам.
бениҳоят хуб, пас барномаи мо ва саволҳои мо маҳз барои шумост. Аз ин рӯ бояд оғоз мекунем. Аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: оксидҳои металлӣ ва ғайриметаллӣ ва ба 4 синфи дигар. 4 синфи дигарро низ ном бар кунед. асосии амфотерӣ, кислотагӣ ва намакҳосилкунанда. Ташаккури зиёд ба ҷавоби худ бовар доред? вале бовар дорам. мегузарем ба саволи дуюм. Ҳангоми ба реаксия даровардани ду оксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? ҳангоми ба реаксия дохил шудани дуоксиди сулфур ва оксиди калий, калиди СО3, яъне сулфиди калий ва об. Ташаккури зиёд. Перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? аз ионҳо. ионҳо чиҳоянд ном гуфта метавонед? ионҳо яъне ҳангоме ки ҳамин реаксияро ҷудо мекунем, ҳамин формуларо, онҳо ба ионҳо тақсим мешаванд. заряди плюса ва минусаи ҳамон реаксияи ҷудошаванда ионҳо ба ҳисоб мераванд дар якҷоягӣ. Ташаккури зиёд. Кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ нест? симоб. Кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? симоб. ҳангоме ки симобро бо градуси баланд гарм мекунем, об мешавад ва моеъ мешавад. бовар доред? Ташаккури зиёд. Барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? дандонҳои хояндаҳо зуд афзоиш меёбанд, аз рӯи ҳамин сабаб онҳо намерезанд. Якчанд хояндаҳоро номбар карда метавонед? каламуш ва мушҳои зерзаминӣ ва ғайраҳо. Ташаккур. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? реша. реша? бовар доред? шояд ягон ҷои дигар бошад? ягон узви дигар бошад? ҳамун узви растанӣ, ҳамун реша ба хок пайванд аст. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? поя. ҷавоби шумо? поя. хуб, ташаккури зиёд. саволи ҳафтумро мехонам. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазма. ситоплазма чист? яъне муҳите ки дар маркази ҳамун ҳуҷайра ҷойгир шудааст ва моеъ аз ситоплазма аст. бовар доред? бале. ташаккури зиёд. кинематика чиро меомӯзад? ҳаракатҳое ки бедуни сабабанд кинематика номида мешавад. ҳаракатҳои бесабаб. ҳаракатҳои бесабаб. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? деформатсияи хурд. изопроцесс гуфта чиро меноманд? намедонам. хуб, ташаккури зиёд. яъне ба саволи даҳумро рад кардед ва 9 савол ва 9 ҷавобе ки шумо пешниҳод намудед хеле мукаммал буданд ва то чӣ андоза дуруст будани посухҳои пешниҳод намудаатонро дар давоми барнома ҳангоми муқоиса кардан бо дигар иштирокчиён шумо муайян мекунед. ва бинандагони гиромӣ бо мо буданро фаромӯш насозед, зеро шумо низ метавонед ба ин саволҳо ҷавоб ёфтан гиред. салом, худро муаррифӣ кунед. ман азамзода нилуфар, хонандаи синфи 11 аи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 97 ҳастам. ман иштирокчии олимпиадаи фанӣ аз фани биология мебошам ва айни ҳол ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифта истодам ва тайёрӣ дида истодам. ман инчунин иштирокчии якчанд озмунҳое мебошам аз қабили озмуни илм фуруғи маърифат. ман дар даври ноҳия сазовари ҷои аввал гаштам, вале мутаассифона дар даври шаҳрӣ роҳхат наёфтам. аз ҳамин сабаб кӯшиш дорам ки боз иштирок намоям. хуб, ташаккури зиёд. яъне модом ки ба фани биология ва умуман ба фанҳои дақиқ шавқ дошта бошед, пас савол ҷавобро бо шумо оғоз мекунем. саволи якум чунин аст: аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо кардан мумкин аст? аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: оксидҳои асосӣ ва оксидҳои амфотерӣ. ташаккури зиёд. ҳангоми ба реаксия даровардани ду оксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? ҳангоми ба реаксия даровардани ду оксиди калий ва сулфур, дар он сулфити калий ва об ҳосил мешавад. бениҳоят хуб. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? аз ионҳо иборат аст. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? симоб. барои чӣ? шояд ягон металли дигар бошад? не, симоб. барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? барое ки дандонҳои онҳо доимо дар ҳоли афзоиш қарор дорад. якчанд хояндаҳоро номбар кунед. масалан харгӯш, заргӯш. хуб, ташаккур. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро ба ҳам мепайвандад чӣ номида мешавад? поя. поя шояд реша бошад? не, поя барое ки қисматҳои болозаминӣ, масалан баргу гула бо реша пайванд мекунад.
пайваст мекунад ва дар онҳо гузариши модда ба амал меояд. ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Ситоплазм. Барои ин ки ситоплазм аз калимаи юнонии ситос ҳуҷайра ва плазма моя гирифта шуда, яъне мояи дохили ҳуҷайра ситоплазма мебошад. ташаккур. Кинематика чиро меомӯзад? Кинематика ин равандҳои ҳаракатро бидуни назардошти сабабҳои он меомӯзад. аз кадом фан аст савол? Физика. физика. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? Деформатсияҳои хурд. изопроцесс гуфта чиро меноманд? равандҳои газие ки дар он яке аз се параметрҳои микроскопӣ муқаррар карда мешавад. хуб, ташаккури зиёд. инҳо буданд 10 саволе ки шумо ба он ҷавоб гардонидед ва то чӣ андоза дуруст будани посухҳои пешниҳод намудаатонро дар давоми барнома муайян карда метавонед. ба фикрам шумо низ аллакай тарафдории иштирокчиёнро карда истодаед ва мехоҳед муайян намоед ки кадоме аз иштирокчиён ғолиб ҳастанд. пас ба саволҳо шумо низ ҷавоб гардонед ва ҷавобҳои иштирокчиёнро бо саволҳои худ бо ҷавобҳои худ муқоиса намоед ва дар охири барнома ҳатман бо ғолиб шинос мешавед. интизор бошед. бинандагони гиромӣ, ин барномаи интеллект аст ки тариқи телевизиони Баҳористон аз муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 97 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе пешкаши шумо гардонида истодаем. ва чӣ тавре ки шумо огаҳ ҳастед, мо дар ҳар барнома 10 саволро омода мекунем ва ин 10 савол аз фанҳои дақиқ ба 7, 8 ва ё 6 нафар иштирокчиёни барнома ниқтара шунавандагони муассиса ки ба фанҳои дақиқ шавқу рағбат доранд пешниҳод карда мешаванд. дар натиҷа яке аз ин хонандагон ғолиби барнома шумурда мешавад ва айни замон яке аз хонандагони муассиса дар назари мо қарор доранд ва мо саволҳоро ба ин кас пешниҳод менамоем. салом, худро муаллифӣ кунед. ман Тилоева Оиша, хонандаи синфи ҳаштуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба номи профессор Оев Абдулҳақ Мансурович мебошам. иштирокчии як қатор олимпиадаҳои фанни биология мебошам. айни ҳол ба даври шаҳрии олимпиада тайёрӣ дида истодам ва мехоҳам сазовори ҷои намоён шавам. хуб, ташаккури зиёд. мо низ боварӣ дорем ки шумо дар даври шаҳрӣ низ сазовори ҷойҳои намоён мекардед ва барои боз ҳам боварӣ ҳосил намудаанд ки шумо фанҳои физика, химия ва биологияро хуб мехонед. мо барои шумо 10 савол омода намудаем ва агар зида бошед саволҳоро ба шумо пешниҳод кунем. саволи якум чунин аст: аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба чанд намуд ҷудо мекунанд? аз рӯи табиаташон оксидҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: оксидҳои асосӣ ва оксидҳои амфотерӣ. оксидҳои асосӣ гуфта чиро мефаҳмед? оксидҳое ки онҳо шакли сода доранд ва аз як навъи молекулаҳо таркиб ёфтанд. оксидҳои амфотерӣ бошанд, таркиботашон мураккабтар аст. бениҳоят хуб. саволи дуюм чунин аст: ҳангоми ба реаксия даровардани ду оксиди сулфур ва оксиди калий чӣ ҳосил мешавад? ин реаксия пайвастшавӣ мебошад ва сулфити калий ва об ҳосил мешавад. формулаашро гуфта метавонед? формулаи об H2O, яъне ду гидроген ва як об ва як оксиген ва сулфити калий бошад сулфур ва калий. хуб, ташаккур. перманганати калий аз кадом зарраҳо иборат аст? аз зарраҳои ионҳо таркиб ёфтааст. ионҳо чиянд? ионҳо зарраҳои химиявӣ мебошанд. кадом металл дар шароити муқаррарӣ моеъ аст? металли симоб дар шароити муқаррарӣ моеъ аст. мо онро метавонем дар термометр мушоҳида намоем. офарин. барои чӣ дандонҳои хояндаҳо намеафтанду балки мерезанд? барое ки дандонҳои онҳо доимо дар ҳоли афзоиш мебошанд ва агар ки онҳо нарезанд ва онҳо метавонанд бениҳоят дароз шаванд. хуб, кадом хояндаҳоро медонед? ба қатори хояндаҳо ки ба синфи ширхӯрон дохил мешаванд санҷоб, крот, муш ва ғайраҳо дохил мешаванд. офарин. қисми марказии растанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминиро мепайвандад чӣ номида мешавад? поя номида мешавад ва вазифаи рост нигоҳ доштани растанӣ ва интиқоли моддаҳоро иҷро мекунад. ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? муҳити нимояи дохилии ҳуҷайра ситоплазма номида мешавад. аз калимаи юнонии ситос ҳуҷайра ва плазма моя гирифта шудааст. ташаккур. саволи навбатӣ чунин аст: кинематика чиро меомӯзад? кинематика аз калимаи юнонии кинематос гирифта шуда ҳаракатро бидуни сабабҳои он меомӯзад. аз кадом фан аст? аз фани физика. хуб, қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? вай дар деформатсияҳои хурд амал мекунад. роберт гук яке аз олимоне мебошад ки дар бисёре соҳаҳо саҳм гузоштааст. аз ҷумла дар биология вай аввалин шуда микроскопро кашф кардааст ва ба микроскопи кашфкардаи худ ҳуҷайраро мушоҳида кардааст. ташаккури зиёд. изопроцесс гуфта чиро меноманд? раванди газ ки дар яке аз се процессҳои макроскоп муайян карда мешавад. хуб, ташаккури зиёд. инҳо буданд 10 савол ки
ما با شما پیشنهاد کردیم و 10 پاسخ شما رو نیز به این نوبت گرفتیم و تا چه اندازه درست بودن جواب‌های خود رو میتوانید در ادامه برنامه معاینه نمایید. بینندگان گرامی، با ما بودن رو فراموش نسازید. سوال‌ها و جواب‌ها ادامه دارند. شما نیز میتوانید به یک چند سوال‌های فنی خود جواب یابید. این ادامه برنامه اینتلکت است که تاریخ تلویزیونی بهارستان از مؤسسه تعلیمی میانه عمومی رقم 97 ناحیه سینای شهر دوشنبه پیشکش شما گردانیده ایستادیم و باید قید نمود که این زمان ما در صنفخانه کامپیوتری این مؤسسه قرار داریم و با 2 نفر اشتراکچیان یک بار سوال جواب خواهیم کرد. خوب خود را معرفی کنید. من سفر محمد، خواننده صنف 8 یاد، مؤسسه تحصیلات میانه 97. به نهایت خوب. شما چی؟ من خواننده صنف 9 اشرف یعقوب میباشم. به نهایت خوب. با فکرم علاقه شرطهای برنامه ما رو میدونید همیخنه؟ بالام یک رو من میگیرم. من یک سوال رو پیشنهاد هر دوی شما باید جواب گردونید. کوشش نکنید که جواب ها زودتر پیشنهاد کرده شوند. کوشش کنید که درست باشند. میلش؟ خوب. سوال یکم چنین است. از روی طبیعتشان اکسیدها رو به چند نمون جدا کردن ممکن است؟ شما؟ با 2 گروه جدا میشوند، متالی و غیر متالی. متالی و غیر متالی. جواب شما؟ با 2 گروه جدا میشوند، متالی و غیر متالی. یعنی جوابی دوستان رو قبول میکنید همیخیر؟ خوب، میرویم به سوال دوم. هنگامی بر یک سر در آوردن 2 اکسید سولفور و اکسید کلی چی حاصل میشود؟ سولفید کلی و آب. باور دارید؟ فرمولش رو گفته میتوانید؟ بله، کلی 2 پلوسی 8. 8 ها. آفرین. شما چی؟ بله، جواب دوستم درست میباشد. یعنی شما نیست؟ سولفید کلی و آب حاصل میشود. فرمولش رو نمبر؟ کلی H2 و جمعی H. بله، جمعی H. تشکر زیاد. خوب، ما قبول میکنیم. پرمنگنات کلی از کدام ذره های عبارت است؟ پرمنگنات کلی از ایون ها عبارت میباشد. ایون ها چه هایند؟ ایون نمیدونید؟ خب. پرمنگنات کلی از ایون ها عبارت است. ایون ها یعنی گفته بند شیمیایی میباشد. بندهای شیمیایی. ایون ها بندهای شیمیایی. کدام متال در شرایط مقرری مایع است؟ سیمو. جواب شما؟ سیمو. برای چی؟ شاید یکون متال دیگر باشد. متال های به این مانند رو میدونید؟ نه، من به این مانند رو نمیدونم. تشکر زیاد. جواب شما؟ جواب درست میباشد، سیمو. خوب، تشکر زیاد. برای چی دندان های خوینده ها نمیافتند و بلکه میریزند؟ برای آنکه آنها تا حال افزایش کردن میگیرند. افزایش دادن. اگر نریزند چی؟ اگر نریزند آنها افزایش کردن. افزایش کردن میگیرند. یک چند خوینده ها رو نمبر کنید. و کدام صنف داخل میشوند؟ با صنف حجره ها. حجره ها. خب، شما به این سوال جواب دارید؟ برای آنکه خواننده ها دندان هایشان دائما در افزایش میباشند، اگر آنها دندان های آنها نریزند برای افزایش نمیکنند. خوب، تشکر. کدام خوینده ها رو میدونید؟ خواننده ها سنجاب خرگوش میباشند. آفرین. با کدام گروه داخل میشوند؟ با گروهی چی؟ با صنفی؟ با صنف خواننده ها جدا میشن. تشکر زیاد. سوال نوبتی چنین است. قسم مرکزی رستنی که عضوهای زیر زمینی و زمینی را میپیوندد چی نام دارد؟ این سوال جوابش پویا میباشد. برای چی؟ شاید ریشه باشد. نه، برای آنکه پویا خودش در آمدن میگیرد و از آن ریشه میبره. جواب دوستان درست میباشد. جواب درست پویا میباشد. پویا، وظیفه پویا را گفته میتوانید؟ بله، محافظت کردن همون درخت یا که بوتا رو میباشد. پویا فقط همین وظیفه رو دارد؟ شاید. تشکر. میگذاریم با سوال نوبتی. محیط داخلی نمایه حجره چی نامیده می شود؟ محیط داخلی را سیتوپلازم مینامند. سیتوپلازم چیست؟ سیتو خود و پلازما نمیدونم دوستان. نوبتی دوستان ها. خوب، تشکر. سیتوپلازم از کلمه یونانی گرفته شده. معنایش سیتو
سیتوپلازما یعنی گفته ریشه اموار. خوب یعنی جواب درست سیتوپلازما. ده. تشکری زیاد. میگذاریم به سوال نوبتی. کینماتیکا چی رو می‌آموزد؟ کینماتیکا گفته حرکت بدون سبب نظر داشتی سببی آن را می‌آموزد. حرکتی به سبب یعنی؟ بله. از کدام فن است؟ از فیزیک. جواب شما؟ کینماتیکا حرکت نظرداشت بدون سبب ها را کینماتیکا نامیده می شود. بازار برای کینماتیکا چی می‌دونید؟ کینموس حرکت نامیده می شود. از کلمه انگلیسی معناش کینموس حرکت می باشد. تشکر. قانون گوگ در کدام دیفرماسیون ها عمل می‌کند؟ در دیفرماسیون خرد. باز کدام دیفرماسیون ها رو می‌دونید؟ عموما گوگ خود کی بود؟ عالمی برجسته باشد که زیادتر در فنها سهم خود را گذاشته است. کدام فن ها؟ بیولوژیا، فیزیکا، شیمی. خوب تشکر. جواب شما رو میشنویم. سوال رو بار دیگر تکرار میکنم. قانون گوگ در کدام دیفرماسیون ها عمل؟ در دیفرماسیون خرد. چرا در دیفرماسیون کلانه؟ برای آنکه آن بیشتر در قانون گوگ بیشتر در دیفرماسیون خرد ایشان. دیفرماسیون گفته چی رو میفهمید؟ دیفرماسیون گفته جواب ندارید. عموما گوگ چی قانون داشت؟ گفته میتوانید؟ گوگ قانون داشت که آن برای یگان مسئولهش دیفرماسیون خرد. خب تشکر. سوال آخرین رو میخونم. از پروسس گفته چی رو مینامند؟ روند گازی که در آن یکی از سه حصه میکروسکوپ مقرر کرده شده است. پروسس نامیده می شود. شاید یگان جواب دیگر باشد. باور دارید؟ جواب شما چی؟ جواب من روند گازی که از یک سه حصه پروسس رو گرفته اون رو با میکروسکوپ یکجا میکنن اون رو شاید ماکروسکوپ باشد. نه میکروسکوپ. میکروسکوپ. جواب خود رو تغییر دادن نمیخواید. خب تشکر زیاد. اینجا 10 سوال ما به انجام میرسند و در دوام برنامه شما معاین میکنید که کدامی از پاسخهای پیشنهاد نمودهتان درست بودند و کدامی از آنها نه. سلام، من پیروازاره خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات یونان عمومی رقم 97 ناحیه سینای شهر دوشنبه می باشم. من بسیارتر در فن متماتیک شوق دارم و اینچنین در المپیادهای فنی و تا بچگان این فروغ معرفت از فن متماتیک اشتراک کردم. به نهایت خوب. اینجا ما 10 سوال داریم. شما باور دارید که به این سوال ها جواب گردانیده می توانید؟ البته. سوال ها از فن فیزیک، شیمی و بیولوژی هستند. خود را میسنجید؟ مالش. خوب. سوال یکم چنین است. از روی طبیعتشان اکسیدها رو به چه نام جدا میکنند؟ اکسیدها رو از روی طبیعتشان به دو گروه جدا میکنند: اساسی و آمفوتری. اکسیدهای اساسی چگونه، آمفوتری چی؟ اکسیدهای اساسی اکسیدهای را میگویند که در همون اساس اکسیدها اشتراک میکنند. آمفوتری دو رویه میباشند، اکسیدهایی که دو المنت ها پیوستند. تشکر زیاد. هنگامی برعکس در آوردن دو اکسید سولفور و اکسید کلی چی حاصل می شود؟ سولفور کلی و آب حاصل می شود در نتیجه برعکس در آوردن. به جای خود باور دارید؟ البته. تشکر زیاد. پرمنگنیت کلی از کدام ذره های عبارت است؟ از ذره های یانخو می باشد. تشکر زیاد. کدام متل در شرایط مقرری مایع است؟ متل سیما می باشد و آن در شرایط مقرری به طور مایع بخش شده می رود. تشکر. برای چی دندانهای خوینده ها نمیافتند و بلکه می ریزند؟ برای آنکه دندانهای آنها همیشه در طریق افزایش هستند، افزایش میکنند، برای همین دندانهای آنها نمیافتند و میریزند. اگر نریزند چی؟ اگر نریزند دندانهای آنها تا چند دراز شدن میگیرد. آفرین. قسمی مرکزی رستنی که عضوهای زیرزمینی و زمینی را میپیوندد چی نام دارد؟ این پایه نام دارد که قسم اساسی رستنی به حساب می رود. تشکر زیاد. شاید ریشه باشد؟ نه، برای اینکه پایه در هم ریشه را هم و شاخه‌ها ها را به همدیگر می پیوندد. بهترین است. محیط داخلی نیمایه این حجره چی نامیده می شود؟ سیتوپلازما می باشد. سیتوپلازما چیست؟ سیتوپلازما از کلمه یونانی گرفته شده است. سیتوز حجره و پلازما قسم داخلی مرکز می باشد. خب تشکر زیاد. جواب شما را قبول میکنیم. کینماتیک چی را می آموزد؟ کینماتیک همه قسم حرکت را بدون نظر داشتی سبب های آن را می آموزد که این از فن فیزیک می باشد.
ташаккури зиёд. қонуни гук дар кадом деформатсияҳо амал мекунад? گوک در دفرماتسه های خرد بسیارتر عمل میکند. بهترین است قانون گوک رو از یاد میدونید؟ نه. نه؟ باز کدام دیفرماتسیه ها رو میدونید؟ دفرماتسه نه. دیفرماتسیه چیست نمیدونید؟ تشکر. ایزا پروسس گفته چی رو مینامند؟ روند گازی که در یکی از سه پراتری میکروسکوپی مقرر کرده می شود ایزا پروسس نامیده می شود. خوب تشکر زیاد. اینها بودن 10 سوال به انجام رسیدند و ما جواب شما رو همش رو قبول کردیم و در ادامه برنامه شما میفهمید که کدامی از جواب شما درست بودن و کدامی از آنها نه. و به شما برای میخوایم میتوانید علاقه به درس وارد شوید چون زنگی در اومد علاقه شد. بینندگان گرامی اینها بودند 10 سوال مخصوص که برای خوانندگان آماده شده بودند و ما اون رو به 7 خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 97 ناحیه سینای شهر دوشنبه پیشنهاد نمودیم و اینک نتیجه ها رو معین کردیم. غنیه و شکرانه به 9 سوال جواب درست گردانید. یعقوب اشرف به 8 سوال جواب درست گردانید. اعظمزاده نیلوفر 10 جواب درست. محمد سفرов 7 جواب درست. امران قدرتов 9 جواب درست. اوزروی پیروا 9 جواب درست و اویشا تیلویوا باشد با 10 سوال جواب درست گردانیدند. اینجا اعظمزاده نیلوفر و اویشا تیلویوا بین خود رقابت می‌نمایند زیرا هر دوی آنها با 10 سوالی جواب درست را پیشنهاد نمودند. ولی باید قید نمود که اویشا تیلویوا هرچند که در صنف 8 می‌خواند ولی نوبسته به این توانست به همه سوال‌ها جواب درست گرداند و همزمان همه سوال‌ها را خوب شرح دهد. اینچنین به سوال‌های ایلوگی که پیشنهاد گردیدند جواب درست گردانیده توانستند. از این رو برمی‌آید که غالب برنامه امروزه ما از مؤسسه تعلیمی میانه عمومی رقم 97 شهر دوشنبه این اویشا تیلویوا میباشند. اویشا ما شما را برای غالبیت تبریک میگوییم. بینندگان گرامی اینجا برنامه ما به انجام میرسد و تا برنامه‌های آینده میکوشیم تا سوال‌های باز هم جالبتری رو آماده نماییم زیرا فن‌های دقیق آنقدر دشوار نیستند اگر که ما آنها رو با شوق خوانیم. تا برنامه‌های من بعد با شما خیر و خوش میکنیم و مهمان دیگر مؤسسه‌های کشور میشویم. تا دیدار خیر.